kelanjutan episode kedua ya. Jadi kita akan mengocok mie dulu ya guys. Jadi kali ini kita akan memulai mengocok-ngocok mie dulu. Mulai mengocok-ngocok mie dulu. Oke, jadi kita lihat dulu mie-nya sama aku. Menarik ya guys. Oke, menarik ya. Oke, kita kasih kita ambil ke kulkas dulu. Nah, ini telurnya nih. Nah, ini nih, kita bawa telur satu. Dan jadi kita bawa telur satu ini. Kita ambilin ini lagi. Episode keduanya kita akan dimulain. Ke mana ya? Oke, kita taruh ininya, kita pindahin dulu. Kemana ya? Aku nggak tahu ini. Kita pindahin ke situ aja. Dan di sini, di situ taruhnya di situ. Nah, sudah. Terus kita ambilin kita tunggu dulu minyaknya di sini. Kita goyangkan dikit dulu. Ini mumpung mudah digoyangkan ini. Oke, ini sudah digoyangkan. Ini digoyangkan lagi. Kita telurnya dipecahkan dulu. Oke, telurnya. Oke, kita diemin dulu. Oke, ini telurnya. Dan kita tuh lihat ya guys, itu telurnya. Ini yang tadi kita. Aduh, jadi hancur. Aduh, untung nggak hancur. Oh ya, kita jangan lupa dikasih gula. Garam lupa, aku salah ngomong lagi. Akan. Oke, kita sudah dan gula lagi. Oke, sudah. Kita tutup lagi. Susah banget lah tutupnya. Oke. Sebelum berapa matang ini ya telurnya. Kaget sumpah. Biar kita matiin dulu. Oke, sudah matang. Cepet banget dah kalau telur dah. Kita ambilnya pakai ini aja lah. Aduh. Kita ambilnya pakai ini aja. Oke. Nah, ini mie-nya sudah jadi. Kita taruh sini lagi. Oke, kita taruh sini. Aku lagi makan ya guys.